uno munsi izuko nyene kwerekana yuko hari abantu rikirahabuza ibandanirize aho inzego z'umugambwe CNDD FDD batashoboye gushika nico gituma isevere ubona baguma bayiha ingufu zidasanzwe kandi bagatuma umuntu yubahuka gusumba abandi uwo nawe si uwundi ni Petero Karaveri ndayicariye ibyo nibaza yuko atari rya mbere tubivuze kandi tutari twenyene dushoboye kubivuga. Ego murakoze Vital Kimimana ndabona hari uwundi yasabye ijambo Nadine Nibigira mwiriwe nimba munyumva. Nadine Nibigira muratwumva nari mbonye musabye ijambo mwiriwe. Ndabumva siko munyumva namwe. Turabumva nakabazo cyangwa mugomba kunganira abatumire. Je nakabazo. Kubaze. Murakoze kumva ijambo. Numvirije nashimye cyane intererano Professeur Aimé Parfait niyo nkuru yashikirije. Ariko ikibazo ndakiganisha kuri Vital Nshimiyimana na Pacifique Ninahazwe. Kumbure na Professeur Aimé Parfait niyo nkuru ashobora guterera. Situation y'u Burundi uko imeze no kuri ijambo ry'umutungo ko muravuga turavyeho severe yavuye mu masezerano y'Arusha uko yagenze nuko n'abaganira abari bahari nibaza ko ari rya mbere kumbure canke ari reka d'étude plus rare yuko abantu bakoze ihonyabwoko mu Burundi ndiko mvuga iyi CNDD-FDD mu Burundi guhera aho tubona rurangiza igihumbi yakorewe abatutsi nyuma y'ishwa rya President Ndadaye Melchior. Aba bantu bakaba bari ku butegetsi bivuye mu masezerano y'Arusha. Amasezerano y'Arusha ariko bavuze ko ari cas d'étude nibaza ko atanamwe ku isi ndumva koba harabaye ibiganiro nyuma y'ihonyabwoko dufate ko abanazi baricaye kuri table de négociation n'abayahudi canke muri Armenie canke muri Afrika y'Epfo n'Arusha yo mu Rwanda aho twegereye yabaye imbere yuko haba ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Rero ntangazwa cyane nuko dushira umwanya munini ku kuraba ingene CNDD-FDD ikirakora ibikorwa biri kirakora ukamengo hari ibintu byiza twari tuyiteze ko pahapo yuko yabayeho n'ibyo yakoze n'inyuma y'ihonyabwoko rya 1993 ryatangwa 1993 ribandanya aho usanga igiye nkibugendana igahonya bacize ku 1993 abatutsi ikajiteza ikajibuta abase kwitandukanya mu bwoko ikabahongereza hamwe ikaja ku mubarabara igatandukanya abahutu n'abatutsi ikamenya murabona uko babishe. Rero mwebwe birancanga ngashaka kubaza nti none mwebwe mwamwiteze iki kuri CNDD-FDD ubuze mwamwiteze iki kuri CNDD-FDD kubera iki? Kubera ko iyo ukuri yumvira nk'abahanira hagati y'akazina muntu uyumvira ati none twitega abahanira hagati y'akazina muntu basaba akamanyu k'uburenganzira ku bantu b'aba genocideri agace k'uburenganzira bateza kuba barahanze hantu muri yumvira ce que c'est la lourdeur y'abantu bari bashize ku 1993 bakishwa muri 1996 bikabandanya gushika n'uno munsi ko na genocide irabandanya n'ibyabaye 2015 amaconcept yakoreshwa hari bipinga n'abahutu batari bashikiye ikingo ca nziza mugana mujeri ku batutsi n'ingene bicwa n'ingene bayoregwa hamwe uko batandukanye bashyize ku mazone bafungirwamwo bamwe bakubita bashira mu busho abandi babajana muri force commune muri prene. None mwebwe muranira hagati y'akazina muntu iyo leta mwari muyiteze kindi ico ni kibazo ca mbere. Ica kabiri mbega ubwicanyi bw'igihumbi kimwe n'amajana 1972 ahantu je m'adresse à Pacifique Ninahazwe na Vital Nshimiyimana mubwita gute? Niho nyabwoko ryakorewe abahutu niho nyabwoko ryakorewe abatutsi niki 1993 naho mubyita gute? Aho ndabibajije kugira numve amajambo ava muri mwebwe mugabo nerekana yuko
iyo tuvuze ngo double genocide canke revisionisme haba harimo no gupfobya kuko nuko tuvyita biragoye kuvuga ngo hari ikintu twokwitega n'ibikorera kuva nayo makomisho tuko turaganira ko hari ico twokwitega kuri iyo ntwaro naho nshaka rero kumenya ko mwumva umuco mwebwe nkahanira hagati y'akazi na muntu uko mubibona uko mwita icyo mwamwiteze kuri iyo leta n'ibyo biringo bibiri by'ubwicanyi akakire jenoside ariko mubyita mwebwe murakoze cyane. Nta kabazo mufise ku bijanye n'ububasha bushasha CV yahawe bwo gutunganiza abantu no guca imanza? Ntacyo nobaza kuko ndayibagije umengo no ndayemera mumbabarire. Murakoze cyane Nadine Nibigira. Reka mbere kuri Vital Nshimirimana mwishure hanyuma arishura Aime Parfait niyo nkuru hanyuma Pacifique. Vital nimba munyumva mwishure Nadine. Jewe nibaza yuko hari ibintu dutegerezwa gutandukanya ibintu kugira ngo ntitugire nk'uko severi kirakora. Uno munsi twebwe aho duhagaze muri societe civile nuko ata muntu n'umwe uno munota ashobora kuvuga ngo habaye genocide yakorewe Abatutsi cyangwa yakorewe Abahutu. Ivyo twebwe ntavyo twishoboreye. Ivyo twebwe ntavyo twishoboreye kubera yuko amasezerano yarusha abayakoze kandi kugeza n'uno munsi twe turayemera basezeranye yuko hazobaho severe igatohoza ukuri hanyuma hagaca habaho sentare mpanabyaha mpuzamakungu iza rero kuza kudoma kurutoka ivuga iti ibi vyabaye tuvyituko. Ivyo rero nivyo vyatezwa kuba niba severe yaragiye ikarondera kuko twabonye yuko ari vyakoresheje n'ivyashira imbere kugeza aho ibona yuko umengo ntibiriko biranyura benshi, yaragiye irazura ibisigarira iravuga yuko ibisigarira byose itoye ari ivy'Abahutu bishwe. Ivyo bonye ntitwavyemeye kandi nta muntu yavyemeye kuko ivyo batezwa gukoresha byari kwifashisha ubuhinga, byari ukwifashisha abahinga baza kubafasha bakavuga bati aya magufa dutoye na yanaka naho batomenya izina muga bakamenya basi n'ikiringo iryo gufa ryoba bambere ivyo bisigarira cyangwa umuntu yoba yiciwemwo n'uburyo yishwemwo. Hanyuma ivyo biheze severe yaca yugara igaca ihereza rero abahinga bari muri sentare akaba aribo baza bakavuga bati rero ibyabaye 72 tuvyise ihonyabwoko byakorewe Abahutu cyangwa Abatutsi. Gutyo nyene niko byategezwa kumera ku bindi biringo 98 93 n'ubu unye kugeza muri 2008 aho bavuga yuko bategezwa kugarukiriza. Kugira ngo rero ndabivuge mu bucamake nta muntu no munsi ategezwa kuza kuvuga ngo habayeho nyabwoko ry'Abatutsi. Nindi uwo muntu avuga yuko habayeho nyabwoko ry'Abatutsi ahagaze kuki? Yego hariho amatohozwa yabaye atumwe na Conseil de Sécurité des Nations Unies muri 1996 baratohoza baravuga bati ibyo tubonye ubwa mbere biraboneka yuko habayeho ubwicanyi bwahamye Abatutsi ku buryo haraye sinzi ko Vital muri ko muratwumva kajwi gasubiye kugenda ariko ngira mu kumurindira ko dusubira ku muronka. Vital muratwumva kumbure ngira birasubiye kwankangira. Aime Parfait niyo nkuru mwamurishura gato ku tubazo yabajije Nadine Nibigira hanyuma Pacifique mu mwunganire. Ubwa mbere na mbere nashaka kuramutsa Nadine Nibigira hanyuma nibutse Jeriberi yuko je ntari umutumire mwavyibagiye ni muri umutumire ariko twabasavye nk'umunyamategeko ko umutumire agira gatatu atari yaje yuko niba ataco bibatwaye ko mushobora kwishura mu gihe babajije ko mwatomboye akandi mubabaza murashaka kumwishura. Nukuri nta na kimwe vyo ntwara gusa yuko jewe ntari umutumire urumva no kubahiriza protocole
jewe nta kibazo twabahaye ijambo ngira mwo kwishura nimba mubishaka bashaka nta kibazo jewe numva kijanye n'amategeko jewe kirimwo numva jewe washaka nafashe ijambo kugira mvuge ivyerekeye iryo bwirizwa rya severe umuntu arirabanye n'ibwirizwa shingiro kandi jewe nk'uko abatari bake babizi jewe mfise approche ijanye na la legalité donc ikintu cose ntafata mu ntumbero yo kukiraba yuko gihuye canke kitahuye n'amategeko sinumva yuko n'ukuri mfise inyishu kuri ico c'amategeko kumbure kuri ico c'amategeko bicitse Vital Nshimirimana ariko arasigurira Nadine Nibigira ico abahinga baho ni bari baravuze ku bijanye n'ubwicanyi bwakorewe abatutsi sinzi ko icuzi ku mategeko avuga ngira nico kwishura hanyuma Pacifique nkundiye ngira ngo twokongeraho akandi kabazo ngira kugira ngo bisobanuke ngira ngo ico Nadine yashaka kubaza mbega professeur uno munsi abantu nukuvuga abanyagihugu basanzwe barashobora kwemeza ko habayeho nyabwoko canke hariho uburyo mu bijanye n'amategeko bikorwamo kugira ngo habeho wemeza ko iho nyabwoko ryakozwe n'uyu aho rero mubamo ngici ikibazo ciza rero mba niteze kandi nibaza yuko nshobora kunganirako ubwa mbere kuvuga ibintu vyerekeye ihonyabwoko umuntu abihera mu isezerano mpuzamakungu yo mu 1948 rikinga rikongera rigahana ivyaha by'ihonyabwoko no kuvuga iki niryo mu ngingo ya mbere risigura icarico ihonyabwoko riravuga kandi iryo ibiri mu iryo sezerano biri no mwibwirizwa mpanavyaha ry'u Burundi bavuga ngo iki yuko ihonyabwoko ari icaha kiri hejuru y'ibindi vyaha vyose bishoboka kikaba kirangwa n'intumbero yo guhonya bose canke agace k'abantu ufatiye ku bwoko ufatiye kw'idini ufatiye kuri hase ufatiye no kuri opinion politique n'ivyo bintu bine hanyuma hariho ahantu benshi bakunda kwihenda cane nagire ndabivuge ndabisigure nuko ihonyabwoko bataraba na gatoya inganda z'abantu benshi nukuvuga ubwinshi ico tucumvirane harabaho ihonyabwoko naho hoba hapfuye umuntu umwe ndabisubiremo tuguharura abantu imirongo y'inganda zatikiye ihonyabwoko rirangwa n'iciyumviro l'intention de détruire en tout ou en partie un groupe ethnique, racial, religieux, en tant que tel. Ni ukuvuga umuzizije ico ari. Aho rero ni ukuvuga yuko baraba intumbero naho yoba ari umuntu umwe wenyene yishwe mugabo akaba azize atakindi azize atari ico icari aho ni ihonyabwoko. Ica kabiri bakunda kwihenderako nkwirikije ayo masezerano nyene yo mu 48 ngakwirikiza n'ibwirizwa mpanavyaha y'u Burundi ntibisaba yuko umuntu arinda kwica kugira ngo yagirizwe ihonyabwoko. Kwica ni kimwe mu bintu vyerekana ihonyabwoko. Ni ukuvuga yuko hariho ibindi d'autres actes, ni ukuvuga nko kubuza abantu kuvyara, nko kubicisha inzara, nko kugirane ubikeneye nagenda arabe mwibwirizwa mpanavyaha ry'u Burundi riravuga ibintu umuntu akoreye abantu mugabo yitwaje ico bari riba ari ihonyabwoko. Nico
ico rero nashaka kuvuga abantu ntibagende bavuga ngo urumva ngo hapfuye bakeya canke ngo nta bapfuye. Oya, ihonyabwoko ikintu conyene kiritandukanya n'ibindi vyaha vy'ubwicanyi ni intumbero iri mu mutwe w'uriko arabikora. Umuntu kumuziza ikintu conyene icari, ndabisubiramwo, ni urukoba hasi, ni ukuvuga nation ntuzeye ubwene gihugu, ni ukuvuga ubwoko bijya bita ethnie, ni ibintu nka bine bisigura yuko naho yoba ari nk'umushinwa ari mu gihugu c'u Burundi, hanyuma umuntu akamwiruka akavuga ati ndaguhoye ko ari umushinwa, naho abandi boca bagusiga akaba ari umwe wenyene, uca wagirizwa ihonyabwoko. Mugabo wofata abandi ugatikiza inganda bivyitwa ukundi, bakavuga bati ni ibyaha birengera kamere muntu canke ni ibyaha vy'ingwano. Naho rero umuntu akwiye ntitubishiremo ibishobisho, mugabo dutangure turabe tuvuge tuti ihonyabwoko ni iki. Ego naho sinzi yuko natanze umuco. Ego kumbura ngira mwagerageje gusigura, ariko ngira niba atanyuzwe araza gusubira kubaza Pacifique nahazwe ngira mwo kwishura Nadine bari mwumvise akabazo yabajije. Ego murakoze. Icyambere nagomba gushima ku byo Vital Nshimirimana yadushikirije nawe, nza kuvuga ko muhuje nawe ku byo yavuze byose, nanjye ariko ndabibona uko yariko arabivuga. Hari ikintu gikomeye yavuze, intumbero iboneka mu butegetsi bw'uno munsi, intumbero yo gukumira abatutsi. Niyo babashize mu nzego usanga bashaka kubagira ibikanganyoni, baba abantu bitirirwa ikinaka ariko atanguvu bafise muri ico kibanza baba barimwo. Ndibaza ko mu minsi iri imbere ku ruhande rwa Fokode dushobora kuzotera tunabikora ko rwose, tugakora amaraporo menshi yerekana discrimination ethnique iriko iraba mu butegetsi buhari uyu munsi. Ico bocitega nabo bategetsi ko mu byo Fokode izokorera ko mu minsi iri imbere bazobibona ko bizota cyane. Hanyuma ku bibazo bya Nadine, icambere cyo nuko jewe numva sa préoccupation iri légitime. Jewe ko habaho abantu ku bwoko bumwe bwose bagira bati ubwoko bwacu bwarakorewe amabi atagira izina, kandi turakeneye ubutungane ku mabi twakorewe. Ku bwanje nibaza ko ari ubwa kabiri ndakivuze uko ndabifata ko biri légitime, ko abatutsi baja hamwe nk'abatutsi bakavuga bati twe hari amabi twakorewe adasanzwe. Bo bariko barabivuga bakanavuga bati twebwe ibyo twakorewe niho nyabwoko twakorewe kandi dukeneye ubutungane. C'est légitime de leur part, ku ruhande rwabo barabirikuriwe kandi n'uburenganzira bwabo kubisaba. Ko ku rundi ruhande habaho abahutu bagira bati twebwe twarakorewe ihonyabwoko, twebwe twarakorewe amabi atagira uko angana, c'est aussi légitime de leur part ko baza kubivuga kandi bagasaba ubutungane. Ahubwo ijwi ry'abatwa nibyo mbona gushika ubu riboneka gake ku mabi abatwa nabo bakorewe. Gushika ubu ntiharaboneka abatwa bafata bakavuga amabi yakorewe abatwa. Ni nk'uko hariho n'amabi buriya yakorewe n'abaganwa nk'abaganwa nyene, nabo nyene mbona ari gake haboneka ijwi riza guhagarara ku mabi yakorewe abaganwa. Ku bwanje aho nta ngorane n'imwe ndawumva, c'est légitime. Ariko ahantu jewe hari kosa n'abantu bajejwe amabanga nk'aba bahabwa ibikorwa by'ibi bya severe, ko umuntu aba agwanira uruhande rwiwe gusa hanyuma akacamuha umugwi witwa kuje kumvikanisha abarundi bose. Ibyo ni kosa. Baramutse babikora gutyo naho buca bafata abamaze cyo kimwe ku mpande zose. Ni ukuvuga uzanye Petero Karaveri ndayicariye avuga ati ubona ko agiye gukorera uruhande rw'ubwoko bwiwe, byiza nuko wacumuha icegera basi
nimba atari wabaye mukuru cyangwa akabicegera akaca umuzanira nka Nadine akamubwira ati oya ibyo muvuga genzi ko byakorewe abatutsi bashaka imigwi bene iyo bopfuma bagira gutyo mugabo bakeneye imigwi itunganiriza abarundi bose bategereza kuzana abarundi Vitali yakivuze ati bariho babashinga ntahe bashobora kumva amagorwa y'abarundi bose bakayakira hanyuma hageze gutora umuti bakazana umuti utunganiriza abarundi bose ata nkundwa agiyemo atagukundwa akazaba no kurondera gucinyiza ababandi aho niho twebwe tuba duhagaze mu gikorwa cy'amashyirahamwe yigenga nk'aya twebwe turimo rero sinza kwinjira cyane mu kibazo yambagira ati mbega aha hakozwe jenoside y'abaki aha hakozwe y'abaki ku bwanjye icyo si cyo kibazo nyamukuru akoro darusha uko yubatse ibyari byumvikanye byokoroshe ku muti uboneka kuri ibyo yubahirijwe niko hariho imigwi y'abarundi temera akoro darusha icyo nacyo ni ugifata gutyo ko hariho akoro darusha abatayemeye jewe mvuga mumwe mu bari bayishigikiye byavuyemo mbona ko byashobora gufasha gutora umuti ku bibazo dufise iyikurikizwa mugabo ubu ni ukubona ko igeze habi cyane aho bayigejeje ni habi cyane sinzi ko ubu hari n'ikintu kinini yoba igishoboye kumara nibaza ko tugeze aho bitegerezwa kuzana ko abarundi basubira kuvugana ku byo bogendera ko amasezerano ashobora kubahuza no kubumvikanisha rero je muri rusange no kwishura gutyo nuko dukeneye ikibazo turi ko ngaha ni severe ntabwo turi ku kibazo cyo kumenya ngo mbega Vitali yumvira iki ngo mbega Parfait yumvira iki Nadine nawe yumvira iki si cyo kibazo nyamukuru dufise ikibazo nyamukuru dufise nuko turonga inzego zishura ivyo bibazo biri legitime vyatujyanishije vyatumye hatikira inganda mu Burundi nuko haboneka abadutwara batuma abarundi baronka ingene bashobora kubana mu gihugu cy'u Burundi kikaba igihugu cy'abarundi bose atari igihugu cya bamwe contre abandi kigwanya abandi ico nukuri ariko Pacifique nazo Nadine yababajije ati muri societe civile mugomba guharanira akamanyi k'uburenganzira mufise ati yihweje ibyagiye biraba muri kahise mwebwe mwari mwiteze yuko hobaye severe tunganiza abantu waranavuga yuko atanayemera nako kabazo yakababajije ukuntu ubuzima bw'ibihugu bimeze ni gute ubuzima bw'ibihugu buhagaze ko igihe cyose tuzoba tugezemo haguma hariho abagwanira iteka n'uburenganzira bw'abanyagihugu bose naho tworonka leta twavuga tuti haje abantu ba mbere babizigirwa bashoboka iyo leta naho yojaho hatabonetse imigwi imeze nk'uko kwa societe civile ibandanya kwibutsa leta uburenganzira bw'umunyagihugu ibihambaye kuri we naho twoshika rero leta jewe iyo ariyo yose izobihari aho mpagaze nka societe civile nuko inguvu ijwi ry'umunyagihugu rikuma rikomeye kuri leta yose tuzoba dufise hanyuma umunyagihugu akaba ashobora kuvuga ibijyanye n'uburenganzira bwiwe mpagaze ko imigwi ivuga uburenganzira bw'abahutu namaze kubivuga ivuga uburenganzira bw'abatutsi ivuga uburenganzira yose ishobora kuvuga mugabo hakabaho leta ibakorera bose igendera ku mategeko icyo nicyo nzokwama ngwanira ntabwo ingwano yanjye ihagaze kuvuga ngo ngwanya naka kubera ari wahari siyo ntambara yiwanje ingwano yanjye unuko uwo haba wese dushobora kuguma tugwanira uburenganzira bw'umunyagihugu icyo nicyo cya mbere ikigira kabiri sinibaza ko Vitali yamaze kubivuga ndavyumva uko niho bana wangiye gushyiramo gusa amajambo yavuze sinibaza ko umwe wese muri twebwe ari we akwiye kwicara avuga ngo ndazi ko nakari umugenosideri ndazi ko nakatari umugenosideri ivyo tubigize yarusha barabikoze bikwiye iyo niyo deba nyene yabaye imbere yuko bashika kuri aya masezerano sinzi ko abantu bacibuka ngene arusha itangura ijambo ryo kwa Yohani Minani yagiriza mabi yose avuga yakozwe n'abatutsi yaravuze ku buryo abari ngaho bavuze bati twibaza ko urubanza ruheze atanigisigaye none abatutsi bazoronka iyo baca baracyafite icyo bavuga tumaze kumva ibi bintu Minani avuze ariko hageze umenga sinumva ko ari bukeye no ko ari uwo munsi nyene
haciye hishura Liberi bararunyeretse wo muri Iprora nawe avuga amabi abatutsi bakorewe mu Burundi uko angana. Abantu bose rero bari ngaho cavuga ati vya bintu ntivyoroshe. Ejo twumviriza Minani twumvise ko abatutsi ari bikoko. Mugabo uyu munsi twumvirije bararunyeretse naho dusanze abahutu atari yororo. None nibiki hano naho aca hahera kuvugana kugira bumvikane ingene igihugu cyo twagwa. Ku bwanje nivyo. Ntabwo ndi mu ruhande rwo kuvuga ngo hari ubwoko bwiza na bubi, abeza n'ababi. Ihambaye nuko habaho inzira z'ukuri zumvikanywe z'amategeko zituma uwakoze jenoside amenyekana ubwoko bwose iyo barimo kandi akabihanirwa, uwakorewe jenoside agatunganirizwa ubwoko bwose iyo barimo, niyo bitabaye jenoside. Kuko hariho ihiganwa umenga ririho, ihiganwa ryo kurondera ko uzoronka kw'ibyiwe byitwa jenoside ubwa mbere umenga azoba atwaye idarapo azoba atsinze. Ku bwanje ni kiba abakorewe jenoside, yaba abakorewe crime contre l'humanité, yaba abakorewe crime de guerre, nuko ibyo byaha byose ari ibyaha bikomeye cyane. Nuko wabikoze wese abihanirwa, nuko kandi wabikorewe wese atunganirizwa. Aho ku bwanje niho mpagaze. Ari ikintu yavuze cya 2015 naco nyene sindacemera uko yakivuze. We yavuze yuko abiyamirije ikiringo cya gatatu abatutsi aribo baciye bicwa baja gutabwa mu binogo, abahutu ko bobo bapfunzwe gusa bararikugwa. Iyo ndiko turiko turakora muri ndondeza abantu banyurujwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD kuva muri 2015 kandi bazira ko biyamirije ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza, jewe nsanga ari abahutu n'abatutsi. Ntabwo ndabona ko iyo ntwaro yanyuruje abatutsi gusa. Rero abantu barashobora kumpora kuvuga ivyo mbona, sinzoreka kubivuga ngo nuko rimwe na rimwe bazi kumenya kuntuka novuga gute, nzokama ndabivuga uko nabibonye. Jewe sinza kuvuga ngo dufate bagiye bakanyuruza, ngomba ndondere nk'amazina abiri y'abantu twese tuzi ko banyurujwe. Dufate banyuruje nk'umukuru w'umugambwe na Debu. Madebu yitwa Igo Haramategeko, yari n'umututsi kandi yari mu bariko mu migambwe bari bayise muvuma Arusha yiyamiriza ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza. Igo Haramategeko bamunyuruje mu kwezi kwa gatatu 2016 anyuruzwa n'abapolisi bagendanira Ndakugarika. Kuva ico gihe ntarigera asubira kuboneka kandi nawe yazize ko atemera ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza. Ariko ngira iryo zina muvuze n'iritazirano nta muntu yitwa Ndakugarika mu Burundi, ngira sinzi uwo mugomvye aragihakana. Umunsi yagihakanye tuzofata ko ritamuriko, ariko yaba mugomvye kuvuga bagendanye bose amwita Ndakugarika, nawe arabizi ko yabyitavye ije ruvendera ko buca, ariko ngira nta murundi n'umwe iryo tazi ko uwo muntu yiswe Ndakugarika kubera ivyo yakora ku rugamba. N'igihe amaze gushika mu butegetsi twebwe ivyo tumufise ko yakoze ni ibintu bisa n'izina ryiwe. Rero nta soni je numva kumwita gutyo kuko yaragitavye, yaragiswe naho bagendanye. Ibanje si ntabwo ari ingorane cyane. Hanyuma mfate akandi karorero kandi mu mutwe haje izina ngira ritamenyerewe cyane na bose, umuhungu yitwa Jean Marie Vianney Shimirimana. Batazira ari abamwita Kabizi muri kaminuza, hariho n'irindi zina bari baramuhaye. Uyu muhungu yatwara ugwaruka rwa FNL muri komine Nyabiraba muri Bujumbura rirara. Uyu muhungu niwe yatunganije imyerekano muri iyo komine. Mu makomine ya ruguru uretse igisagara cya Bujumbura, ikomine ya ruguru yabayemo imyerekano ku rugero ruhaba kungana n'abari mu gisagara cya Bujumbura umwanya munini, kandi bikashavuza rwose ubutegetsi. Yabaye komine Nyabiraba. Umukuru w'urwaruka rero namuvuze n'uyo niwe yagiye imbere mu gukora imyerekano muri iyo komine. Jean Marie Vianney Shimirimana yari yiga muri kaminuza y'u Burundi, hanyuma arahungira gato muri Tanzania, ariko araronderwa agira yicwa n'iperereza. Mu nyuma muri 2018 aremera arataha, baramuryosha aremera arataha. Ashitse ntiyashoboye no gushika muhira aho yari abaye ku Mutangano. Yavuganye na musitanteri wa Nyabiraba
avuga ngo aramwemereye ko ataha ngo acaza no kumwerekana avuga ahari ngo nyine yaciye atorwa n'iperereza gushika uyu munsi ntarigera asubira kuboneka rero jewe uje kumbwira ko urupfu rwa Igo hari amategeko ariko rwonyene novuga ko rwabaye ukaca umbwira ko ubwo kwa Jean Marie Vianney Nshimirimana ntabivuga kubera ko we wari umuhutu ntituri kumwe iwanje impfu zose zirangana abishwe bose birangana ndabivuga cyo kimwe rero aze kumbabarira uko ndabibona nuko ntumbera cyane inzego mu gihe ziriho turazitumbera gushika zishoboye kuvaho zigasubirizwa mugabo umwanya zihari ntitureka kuzibwira yuko ibyo ziriko zirakora bitari byo. Reka kumbure twakire Teddy na Sonia hanyuma tuje mu gice cya nyuma cya kino kiganiro Alice nimba uriko uranyumva wo kwakira Teddy. Hello, mwiriwe mwese. Mwiriwe. Yes, John agomba kuintervena kuvuga bike ariko bikenewe. Umuntu avuze ati uno munsi severe nizo décida d'un tribunal ad hoc en fait itagira nta appel en fait kandi itwaye uriya mugabo ari we kuva muri 2010 donc l'assassinat des accords d'Arusha yatanguye muri 2010 ushika izoje kuri manda ya kabiri no kuri troisième manda. Le fait yuko uriya mugabo ari we yatwara la commission électorale en fait kandi akabisha menya abantu baraba les accords d'Arusha twari twazi abarundi bari bazemeye non seulement ziri parrainé na Nyerere qui est un héros africain Nelson Mandela uriya mugabo il a assassiné les accords d'Arusha. Uno munsi je veux bien Pacifique c'est un camarade c'est un frère n'abandi bose ariko ibintu by'urupfasoni birebire we have to stop it. Cet homme il a assassiné ama espoir démocratique même guturira amaradiyo tout ce qu'on avait pu créer malgré le sang qui a été versé. Ariko ngira Teddy mazina gushika ubu nta cegeranyo kirasohoka cerekana yuko Petero Karabere ndayicari yafise uruhara mu kirwa cy'amaradi. J'assume mettre propos. Uriya mugabo he was the one pour le fait que les élections étaient frauduleuses kuva muri 2010 niho nari uriya mugabo ari responsable en fait n'abantu bagiye barapfa kandi abikora n'agashinyaguro. So uno munsi ni abakaruse namenye yuko il y a une nouvelle génération twebwe ils ont sacrifié notre vie nos vies en fait twebwe ubuzima bwacu n'ubuzima bwa survivance bwa exil bwa kugerageza kubaho no kugerageza kuprotéger en fait ce qu'on appelle les droits humains. Ibi Pacifique aravuga n'urufasoni mugabo nabimenye ariko yiruke ategura ibirato bikomeye kandi kuko azogera igihe azobibazwa kuva 2010 2015 n'ubu aya matora atagira ishingiro ari we yitwa yuko ubu agira agende gukura abantu mu mazu abibe kandi twe turaba turi mu rupfasoni. Jewe peut-être ko ndi umunyabujumbura cyangwa umurasta w'ibindi nta soni vise ntategura ibirato bikomeye parce que ba Pacifique bari sympathique bari sympa barabembereza umenga umukoresheje imvugo y'iterabwoba. oya zizocisha iruhande kubera parce que on peut pas sacrifier nos vies kubera umuntu umwe guhera 2010 yiba amatora asubira yiba amatora gatatu hama n'ubu acaca mu mazu asohora abagore n'abana. Yes, let's be true. Donc jewe sininya kubivuga j'assume mes propos kandi ils sont personnels kandi ivyo ba Pacifique bavuga navyo bikurikira amategeko c'est très bien ariko nta terabwoba mfise ariko nyambara ibirato bikomeye. Murakoze Teddy mazina. Sonia ngira mwari mwabajije ngira mukoreshe umwanya muto mubaze kugira ngo dutandukire mu gice cya gatatu nacyo cya nyuma gusoza kino kiganiro.
ego murakoze kunsubiza ijambo nashaka kubaza ko none ko tuvyumvise ko seve ataco tuzoyiziga ko na rimwe ije gucanishamwo abarundi ije kunyaga kandi ata justice ata butungane abarundi biteze bazokwitega societe civile izokwama ituvugira murakagira imana none mugabo abanyagihugu mubahanura iki bagume bicaye barindire ivyo vyose hama barindire umunsi umwe ko bizoja mu butungane mubahanuye iki n'uwo mucamanza metre niyo nkuru muri mu Burundi turazi ko abacamanza rimwe na rimwe bibagora gukurikiza amategeko n'abo baba babishaka nabone ntibigenga abanyagihugu mubahanuye iki tugirene bagirene murakoze murakoze Sonia imbere ko tuha ijambo abatumire hari uwitwa Banyankimbona yari yasavye ijambo Banyankimbona nimba muri ko muranyumva nimwe muri munywanyi wa nyuma muduge ku ijambo sinzi ko munyumva mwugure mikro mwiriwe sinzi ko umunywanyi ariko aranyumva nimba munyumva Banyankimbona mwugure mikro kumbe ko nari karatwumva reka tugaruke kubatumire Pacifique ngira mukurindira ko dusura gutora Vital mwo kwishura utubazo tubajijwe na Sonia mugira icyo muvuze ku vyo Teddy yavuze hanyuma dutandukire igice cya nyuma cya kino kiganiro mpereye kuco mugenzi waje Teddy Tanami agiye kuvuga ubwa mbere bwo icyumviro nyamukuru kirimo turagihuriyeko nico twavuze twese hano twavuze ko umuntu nka Pierre Claver Ndayicariye atabereye kwitwa umuntu aza kunywanisha abarundi we nyene numwe mu bigize ingorane turimo ntabwo we ari umuti w'ingorane turimo rero kubganje kumbure ni hashobora guhinduka roton dukoresha mu kubivuga hashobora guhinduka amajambo dukoresha mu kubivuga nayo ubundi uko Teddy abivuze avuga ati uyu muntu n'ingorane muri ibintu twaciyemo nanje mvuga ko Petero Claver Ndayicariye ari ivyo yakoze biri mu byateye zino ngorane kandi nanabiciye ko na Vital arabigaruka ko urugendo rwiwe kuva kera ntabwo ari umuntu w'umushinga ntashobora kuja hagati y'abantu yamye ari umuntu aboneka mu kwaha kuba akomeye uwo mwanya kuba atwara muri uwo mwanya kurusha umushinga ntayihoza kuvuga ijambo Vital yagize ati none nk'umuntu ari we yavugira leta mu 1996 gushika 1998 aho bitangarije ico gihe ariko aravuga yabavuga abasende FDD aba FDD bari ku rugamba leta ya president Buyoya y'ico gihe yatubwira abo bantu bari ku rugamba mu majambo babita hamwe bakoresha ijambo TTG tribalo terroriste génocidaire kuvuga uyu nyene ejo yabatuka uyu nyene ejo yakoreshwa n'amajambo leta y'ico gihe ikoresha mu kuvuga abatwara uyu munsi niba uyu munsi naho ya leta nyene itumye kuza gutuka bimwe mu byakozwe n'iyo leta yoba yarakorera n'izindi rero uwo muntu biragoye ko muri jewe ari umuntu nofata ko ari umushinga ntaye w'abarundi aza kubumbiriza iwanje nta nagatoye ubwo bushinga ntaye nabwo nomuha ntari mu bantu bohamagagwa kumvikanisha abantu nico numva novuga kuri ico twese duhuriza ko atari umuntu abereye kunywanisha abarundi cya kabiri ni ku bibazo Sonia Majije agize ati mbega abarundi bo twoheza tukababwira iki muri ivyo bintu ni ikibazo gifise novuga nk'amanivo menshi abarundi tuvuga hari abarundi bagiye guhura n'iyi severe ije kubanyaga ivyabo abo bamwe nuko umuntu abwira ati kuzobandanya baraba n'izindi nzira zisigaye zo kwitwara nk'ibyo twamaze kuvuga ku masentare mpuzamakungu aho bizoba bishoboka ko bikorwa ikindi gihambaye cyane mu bihe bene ivyo ibintu bikomeza intwaro z'urutugu nuko uwugowa yigogwana uwugowagogwa wenyene abantu baranuma leta ikamuhonda wenyene ugasanga nta numwe avuze iyo unumye bariko bahonda uyu uba wibagiye ko ejo
bazoca bagaruka guhonda wewe nawe bakazoguhonda atawe uriko aravuga. Ni vyiza ko igihe cose habonetse umuntu azoba ariko ararenganywa ko amajwi amushigikira, ko abashobora gukora ivyo bashobora ngo bamushigikire boba benshi. Ni nk'ibi mbona vy'ubu abantu aho kubona umwansi umwe dufise ariko tujya twese ngo atwice, abantu bahindukiza amacumu bakayaterana hagati yabo, aho kumenya ko ayo macumu yose bari bafise yarakwiye gutumbera wa mwansi ariko aratujya twese, ashaka kutwica twese, ashaka kutunyaga twese ibyacu. Rero niyo mpanuro nkuru nuko abantu bogira ubwo bumwe bwo gushigikirana umwanya hazoba hariko hari abariko bararenganywa. Icanyuma rero gikomeye kurusha byose ni umwanya wacu, ntazi umwanya bizoteza gufata, ariko ubundi abanyagihugu bategerezwa kwiga kwikura ko intwaro y'akarengane. Uburyo ubwo aribwo bwose bushoboka bategerezwa kwiga ingene bikura ko intwaro y'akarengane. Muri kahise byaragiye biraba mu bihe bitandukanye, intwaro zirenganya zaragiye zirakurwa mu buryo butandukanye. Uraho bamwe mu batwara ari bo nyene basubiranamwo, hakaba kudeta bagakura umukuru w'igihugu babona ko ageze mu bitari vyo. Hari aho vyaciye mu matora, hari aho vyaciye mu ntambara, hari aho vyaciye muri uku gusemerera mu myiyerekano n'ibindi. Abanyagihugu ubutwara wese arenganya ateza kumenya ko hariho umwanya umenga arakomeye, ariko hariho umwanya bitegerezwa guhera. Umwanya azoramba ni umwanya abarenganywa bazoba bemera bacemera akarenganyo kiwe, bazoba bataramenya ko aribo bafise inguvu, bazoba bataramenya gufatana mu nda kugira bamugwanye. Uwurenganya azokora ibishoboka byose ngo uwo mwanya ube muremure wo kubarenganya. Ikibazo ni abanyagihugu bazoza guhaguruka ryari, bazoza kumva ryari ko bategeza guhagarika, aribo bateza guharika ku karenganyo. Nico kibazo cyonyine, ariko impera n'imperuka umunyagihugu yateza kumva ko ari we yikurako intwaro y'akarengane. Sinzi ko mugenzi wanje Alice ariko aranyumva. Alice muranyumva? Kumbure ko ngira na Alice ntariko aranyumva neza. Pacifique nahazwe tugiye gusoza, dusaba imbabazi bariko badukurikira, abatumire bose ntibashoboye kuza. Ubundi Vitali vyagumye bimugora, mugabo arashobora kutwumva ariko nimbiko biramukundira kutwishura. Reka dusoze twumvise yuko hari ibibazo byinshi bijanye n'iri tegeko rishasha n'ivyo urongoye umugusevere yavuze. Hari amategeko yahonyanzwe nk'uko umuhinga yabisiguye, ingingo zibwizwa shingiro 38 39 amajana 210 uko yagiye bisigura. Hari imyidogo ihari, hari ubwizigirwa buri ku ndongozi z'uwo mugwi bafatiye kuri kahise n'ivyamuranze mwagiye muravuga. None no musi mubona niba bashobora kumva ijwi rya Force na Focode kuri kino kiganiro, akamo muteye inzego zijejwe kwitura sentare yubahiriza ibwizwa shingiro canke abandi bose bashobora kugira ico bakoze kugira ngo ntituzorindire ko abanyagihugu bakugwa mu mazu nk'ivyo twigeze kubona Sentebe ikora bigatera induru hariya mu Ngagara kwa Nyakabito, kugira ntituzoshikaho. Uno musi ni bande bari bakwiye gukinga hakoreshejwe amategeko, ko amategeko asanzwe ahari? Iki kibazo cya nyuma ni ikibazo Parfait yishuye ko neza cyane igihe yigera gufata ijambo. Inzego zateza gukora zirazwi, zateza gufasha ko nk'ayo mategeko agenga severe ahinduka, zavuzwe yaba urwego rw'umukuru w'igihugu muri rusange, leta, yaba uruhara rwogizwe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka. Byavuzwe bihagije, ariko ntidushobora kwitega ngo bazobikora, kandi ibyo severe igiye gukora aribo bashimye ko biba gutyo, babiharuramo inyungu. Namaze kwerekana ko bo baharura ko ari inyungu y'amatora, ari byo bizobafasha mu matora akurikira. Umva aho nta wo kwitega kinini kuri bo, kiretse bumvise baremerewe, kiretse mu gihe baba bumvise ko baremerewe. Bashobora kuremerwa n'amakungu, bashobora kuremerwa. Mwoshobora ntabaciriyemwo munyemenda baciremo, mwoshobora gusigura iyo nyungu y'amatora mubonamwo muri no tegeko? Nari nakivuze nti
bene ibi bikorwa bya severe bijyanye no kurenganya abantu byagiye bikomera mu gihe twaba twimirije kujya mu matora inyuma y'imyaka myinshi dusaba ko hajyaho izi nzego leta ya Nkurunziza ikanana bagiye kubikora hasigaye amezi 4 ngo hacebaho imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza igiharura ari uko yibaza ko aca atuma abantu batandukana abahutu ukwabo abatutsi ukwabo habure ijwi rifatanye riza kwiyamiriza ikiringo cya gatatu ciwe navuze ingene muri 2018 mu gihe twari ko turegereza amatora ya 2020 hasubiye kandi guhindurwa amategeko ya severe bakaca bayihanda yicariye kugira isubire iduze ijwi cyane ku by'amoko none ikaza ivuga cyane by'indwi na kabiri kurusha ibyabaye mu yindi myaka yose naho nyene igiharuro kiba ari cyakindi nuko abagira bati tugiye kubwira abahutu bumve ko tubitwararitse ari twebwe tugiye kubakorera ivy'ubundi muntu atashoboye maze baduha amajwi kubera ko babona ku bindi byose bijyanye n'ubuzima bw'umunyagihugu bananiwe baca bagira bati ko tutafise icyo twerekana twamaze mu bijyanye n'ubuzima bw'umunyagihugu bwa misi yose ikintu cyonyine dusigaranye no gusubira kujya gukora kuri wa mugozi uri sensible w'ubwoko w'injyane za kahise nibyo bacagenda gukoresha n'ubu bino bintu uravye umwanya bije kuvugirwa ko n'igihe hasigaye imyaka 2 mbere imyaka 2 idakwiye ngo habeho amatora y'umukuru w'igihugu yo muri 2017 uravye leta ndayishimiye ivyirimwo uyu munsi ni leta yananiwe umurongo wose ivy'ubutunzi vyaranse ubukene mu barundi buzura inzara ifaranga ryarataye agaciro ubuzima bwarazimvye birengeje ibisata byose by'igihugu ubona bigayagoya ahantu hose ubona imidogo y'abanyagihugu uwo mukuru w'ibyo baragira ati none ashika imbere y'abanyagihugu mu kwitoza nzovuga ngo mu myaka 5 nabamariye iki ikintu cyonyene kigwanisho cyonyene abona asigaranye nuko yosubira kuvyura uwo mugozi w'ubwoko izo njyane z'ubwoko akaba ariza akora ko akabwira ati nimurabe abahutu nabakoreye iki nico cyonyene abona ko asigaranye niho ubona ko uyu mwanya bakiye bavyura ivyo bibazo urashobora gusanga iyo severe ndayicariye hariho amazu nk'abiri nk'atatu nkangahe bazokora ko nka symbole abazoca bakoresha mu kwerekana ko bafise ico bamaze kumbure bagaruke no kuri cya kibazo bavuga cy'ihonyabwoko g'72 nibaza ko ari ibyo bagiye gukinisha gose muri iyi minsi kugira baronke ico ndayishimiye yo bazovuga imbere y'abanyagihugu kubera ibindi byose abona yabinaniwe ni naho mvuga ko babikoresha muri iyo ntumbero y'amatora atari kuvuga ngo ni urukundo rudasanzwe bafitiye abahutu ico sico ikijanye n'urukundo rudasanzwe bafitiye abahutu sico kuko sinibuka ko ari Frederico Bamvunyumvira yakivuze mu kiganiro giheruka no ko yari Emmanuel yagize ati ugiye ukaraba abahutu CNDD-FDD imaze kwica kuva iri ku butegetsi we yavuga ko ishobora kubisumbya n'izo ntwaro zindi baba ariko baravuga uhereye muri za safisha ukaraba ingene yabagize ukaja no muri bino bihe by'abanyuruzwa ukaraba abahutu yica uko bangana yica n'abatutsi ariko uravye abo bahutu bonyine biri kwirahenda ngo yabakoreye ukarama bibakorera ntabwo wovuga ngo ni urukundo rudasanzwe bafitiye uriko yica ubuzima bw'umunyagihugu nimba abahutu ari 80% no kuvuga ko 80% y'abarundi bagiye gukorwa ko na bwa bukene bwose tuko turavuga nimba amashuri abaye nabi ni 80% y'abarundi ba mbere biza gukora ko fasha ubuvuzi ibitaro bidakora kwa muganga ata miti byose bikora kuri abo nyene habuze amazi bari mu ba mbere biza gukora ko rero kuvuga ngo ni urukundo yabagiriye sivyo nta rukundo rurimwo byikwiragira ariko igiharuro ca politique akazija kukuvuga ngo kwihora ivyo nivyo igiramwo ikagira iti byo kumbure byo shobora kumfasha mu gihe cy'amatora byo sigurika kurusha ibindi byose bashobora kuvuga ko byananiye Vital Nshimirimana akabazo nako hakogwa iki gikogwe nande ubwa mbere hoho ndashaka kugaruka ku
sinzi yuko kuko nabonye byacitse, sinzi yuko inyishu nahaye Nadine yuko nari nahegeje. mwari mugeze aho mwari ko murasigura icyo abahinga bawe ntibavuze ku bijyanye n'ibi yego by'uko bavuga ko habayeho nyabwoko ry'abatutsi mu 1993. Yego nibaza yuko jewe numva umengo birahambaye yuko twibukanya yuko twebwe nta murundi, nta shirahamwe, nta mugwi, nta mugambwe n'umwe uno munsi ushobora kwishingira ingingo ntabanduka ngo uvuge ngo jewe canke ngo twebwe canke ngo umugwi turimwo ko wakora ibi. Ivyo nivyo rero amashirahamwe kuva kera yagumye yamagana agira ati ni amakungu nadufashe, hanyuma intwaro nayo yemere yuko tugendera ku makanda tubandanize ku byasezeranywe mu masezerano ya Arusha, hanyuma turonka abaza badufashe baducire urubanza, badufashe gushinga kwita izina ivyabaye. Niho navuga rero nti uno munsi nta muntu yoza kuvuga ngo habaye ihonyabwoko girindwi na kabiri ryakorewe Abahutu, cyo kimwe nuko ata muntu yoza kwemeza yuko habaye ihonyabwoko ryakorewe Abatutsi muri 1993. Kubera tuvuze uko tuba tuvuze nka severe, tuba tugarutse hahandi severe ihagaze. Hanyuma rero ico kugwa nibaza yuko nkuko mugenzanye Pacifique yariko aravyishura neza cyane. Nibaza yuko ubwa mbere bwobwo nuko iki kibazo umurundi wese ahari, arabari mu Burundi, abanyagihugu basanzwe, abari mu nzego, abo bacamanza, incabwenge, abamenyesha amana, abari mu mahanga, mbere n'impunzi, twese turi impunzi no munsi turiko turabivugako iki kibazo kibi kibazo dusangiye twese. Ntihagire umuntu avuga ngo ndafise inyishu, cyane ntihagire umuntu avuga ngo hariho abategerezwa kucishurako, canke habe abigira sinda bibazwa ngo bavuge bati iki kibazo kiraba banaka. Kuko no munsi nkuko Pacifique yari karabivuga ati muri ibi bihe himirije amatora bashobora kuba bariko babikoresha, kandi niko tuvyibaza cyane yuko bariko babikoresha kugira ngo bahamagare Abahutu babahurumbire bagire bati nta muntu ashoboye kudukorera ivyiza nkuku kwa CNDD-FDD tworeka guhunda amajwi. Abo bazoba bariko barihenda kubera yuko ejo buzoca ibintu bihinduke. Nk'aba bana bariko bararuka uno munsi barabona ibiba haba mu Burundi, baraja muri Nankana bariga barasoma, barumva ahandi ingene vyagenze, ibibazo mwene ibi ingene vyatorewe umuti. Ejo ibintu bizoheza bisubigwemwo, hanyuma uwo muntu azoba yahawe ibintu na severe yandayicariye baheze babimwake. Nukuvuga yuko tuzoba dusubiye hahandi nkuko hariho abahawe ibinyagano kera, uno munsi bariko barondera kuvyakwa. Rero nico gituma icambere navuga nti ntihagire umuntu yigira sinda bibazwa. Kino kibazo kibi kibazo c'abarundi bose bo mu migwi yose, mu moko yose, kandi kigira kabiri tubibone kumwe ntihagire umuntu aheza yibaza ngo uno munsi ngo severe ngo kuri kivuga nirenganya abanaka ngo je ntibindaba. Kuko uno munsi iyo severe nkuko Pacifique yabivuze nikunda Abahutu nikunda Abatutsi. Iyo severe bonyene barikundanira n'ababashizeho iyo ntwaro bashaka kugumizaho, iyo ntwaro bashaka gushigikira, kuko nayo yabashize muri ivyo bibanza. Mugabo ibyo bazoba bariko barakora ntibizoba biriko bitora umuti ku munyagihugu n'umwe. Hama ikindi dukwiye kwibuka cyane nuko kugira ngo uno munsi Uburundi bube bugifise na gatonya bugihagazeko, nuko Abarundi twemeye tukaguma dufatanye mu nda, Abahutu n'Abatutsi. Ntihagira abajyana nago ngo bavuge ngo bati uno munsi nkuko intwari kirabisigura n'Abatutsi bariko baratwononera, n'Abatutsi banka gutwarwa n'Abahutu, n'Abatutsi batwishe, none reka uno munsi tubibishuze. Uno munsi tubandanije dushobora gushira
ahabona ivy'intwari kirakora, dushobora gushira ahabona akarenganyo abanyagihugu bariko barakorerwa kubera abahutu n'abatutsi bumva kumwe yuko akarenganyo arakarenganyo. Ico rero nibaza yuko gihambaye cyane yuko umurundi wese ahagaze yobishira ku muzirikanyi akamenya yuko ivyo iyi ntwaro iri kiradushiramwo ata muntu n'umwe azobironkeramwo akunguko. Hanyuma ikindi nibaza yuko ni hamwe ho kwizera, kuko inzego ko zariho rero birashoboka gushika ugasanga ejo bajya batowe aba bashinga amateka iyi nama nkenguza amateka na cyane nahari bake mu bibazo bajejwe kuraba yuko ibibazo vyerekeye ubumwe bw'abarundi, iserukirwa ry'abarundi mu nzego zitandukanye n'ivyerekeye amasezerano yarusha yuko bibandanya bishigwa mu ngiro. Nibaza rero yuko hategerezwa kuboneka abagabo n'abagore abashinga ntahe bari muri izo nzego, kuko reka tuvuge bijya bihari nyene, hakaboneka abantu bari muri izo nzego z'uwo mugambo twara, bakavuga bati reka harageze yuko duhagurukira ukuri, bakavuga bati reka turondere ikintu kitunywanisha, reka turondere ikintu kiza kudufasha gutora umuti w'ibibazo dufise kugira ngo twubake kazoza tuzohurira ko twese. Kuko batabikoze uko nkuko nari nabivuze, bazoba bariko nabo nyene ivyo bazoba bariko barakora, bazoba bariko barondera kuraga abana babo ivyabananiye. Ejo buraca buragacana yandi, aba bana baba bakuru nibo bazosigara barishuzwa ivyo base bononye. Ububesha batari bake abo bazanye baza ku butegetsi bafise imyaka 5, 10, 15, ubu ni misore, ubu ni nkumi, ubu n'abagabo, nabo nyene ugo gwaruka ruri mu Burundi bahaguruke bakurikirane bino bibazo, bareke gufata yuko iyi ntwaro ivyirikirakora batabibona, bareke gufata yuko iyi ntwaro ivyirikirakora ari ibiza kungukira canke gutsimbataza intwaro y'abavyeyi babo. Ugugwaruka ruhaguruke uko tubibona handi, uko tubona ya generation Z aha muri ibi bihugu izo za Madagascar, za Nepal, ahandi hose, ugwaruka bafate ibibazo vyatumye abarundi batata, vyatumye abarundi bacanamwo, vyatumye abarundi n'uno munsi barara ntibuca. Ugwaruka babone yuko bategerezwa nabo kuzana ijwi ryabo, bategerezwa gukoresha ubwenge n'ubuhinga bafise kugira ngo ibibazo bishobore guhera. Ego, murakoze cyane Vital Nshimirimana. Alice sinzi ko ariko aranyumva mu kanya yari yambwiye ko avuga sinda mwumve, sinzi Alice kwijwi giwe rishaka gusohoka, ariko nimba bidakunda umwanya wagenewe kino kiganiro wamaze kurenga. Kuvuga menshi ko kuyamara, ibitari bike vyavuzwe, abatwumvije mwumvise yuko twahagaze ku bijanye n'amategeko mashasha genga umuhwiseve, nivyo uwurongo yashikirije biteye umutima uhagaze abarundi n'ishinga. Mwumvise udusembwa, mwumvise impanuro abatumire batanze. Reka tunabashimire babiri babonetse, mpereye kuri Vital Nshimirimana. Mwakoze cyane kuba nubwo ubuhinga bw'ivyuma bwagiye butatworohereza, ariko kuba mwihanganye gushika dusozere hamwe ikiganiro. Naje ndabakengurukiye Vital Nshimirimana, nimba mu nyumva. Ndabakengurukiye kandi akengurukiye abadukurikiye n'abadutereye ibyiyumviro. Ego, reka shimire kandi Pacifique Nahazwe arongoye ishirahamwe Fokode. Nibutse ko kino kiganiro imbere yuko Pacifique avuga cyari cyatunganijwe no munsi n'ishirahamwe urunani rw'amashirahamwe adakiranira ivyicaro muri politique Force riramutwa Vital Nshimirimana bafatikanije n'ishirahamwe Fokode. Ndabashimiye namwe Pacifique Nahazwe. Nanje ndabakengurukiye yaba mwebwe mwadufashije muri kino kiganiro, yaba mugenzi wanje Vital Nshimirimana twagisangiye,
hariho akantu nokongera ko nuko hariho abantu kenshi bihenda iyo bariko baratubaza turiko tuvuga nk'abakuru b'amashyirahamwe ugasanga bashaka gupersonaliza ivyumviro vyacu ugasanga nk'umuntu atubajije ashaka icyumviro cya jewe nka jewe nyene kandi intebe nicayemwe mu kuvuga mba ndiko mvuga nk'umukuru wa Fokode ugasanga ubundi abajije Vitali ashaka ko Vitali yovuga nka Vitali nyene bakibagira ko Vitali ariko avuga mwijwi y'urunana atwara urunani ruserukira amashyirahamwe menshi nicyo gituma mu maposition dufata nyine duhagarara usanga tuvuga aho amashyirahamwe ahagaze kurusha twebwe nyene byoshobora gushika ko habaho nk'akantu gato noshobora kugira icyumviro ciwanje atari cyo nyene Fokode yo yivuze yovuga ariko n'igihe byaba bimeze gutyo simfise uruhushya rwo kuvuga gutyo kuko ndiko ndavuga mvuga mu izina ry'ishyirahamwe ryantoye ngo ndarirongore n'abo bantu bose bantoye ibyo mvuga ngerageza kuvuga ibyo baza kwiyumvamwo muri rusange niko ushobora kubona umunywanyi umwe cyangwa ubundi atabyumva uko rero abantu bogerageza kudutahura rimwe na rimwe je ni kenshi nabasiguriye ko nk'ishyirahamwe Fokode n'ishyirahamwe ritigera rivugira ubwoko bumwe umuntu nuko azorondera kudusaba ngo nituvuge ibintu byo bivugwa n'ubwoko bumwe ntibishoboka Fokode yubatse ukuntu no mu gihe dutora twebwe ntibirekuwe gutora umuntu umwe dutorwa ari couple y'abantu babiri badasangiye ubwoko kubera ko ari ishyirahamwe ryahagaze ko ritazigera ribishyirahamwe rivugira ubwoko rizokwama ari ishyirahamwe rivugira uburenganzira bw'abarundi bose mugabo bidasigura ngo ntitwumva amagorwa y'ubwoko bucanke buriya tuba tuvyumva akarenganyo kakorewe ubwoko turakumva hari n'ikibazo babajije Vitali bati mbega wewe uvuze ko abatutsi bari discrimine n'ubu utanguye kuvuga amacakubiri sivyo abatwa barenganijwe turabivuga ko abatwa barenganijwe kandi nta bara amacakubiri habaye ikintu kirenganya abatutsi nukubishira mu izina ko abatutsi barenganijwe muri uwo mwanya habaye ikirenganya abahutu bikaboneka ko intumbero yayo nukukivuga gutyo niba bibaye amacakubiri niba bisigura ko twafatanye n'uwo mugabo twe ntidushobora kugira imvugo igwanira ubwoko bumwe ntibishoboka tuguma turi imvugo ihasambura imvugo ivugira abarundi muri rusangi baze bame bitega ko ari uko igihe cyose nzoba nitwa perezida wa Fokode nzovuga gutyo niyo naba ndi jewe ntakiri perezida wa Fokode aho byoshobora ko mvuga avis personnel nk'umuntu ariko ubundi ntegeza kugumana position ibifiswe na Fokode rero ndashimye aho twaganiriye ndashimye baje kutubaza ibibazo ndashimiye kandi professeur Parfait Aimé Parfait niyo nkuru naho watariwe umutumire tubasabye imbabazi kandi byagiye bitugora kuronka abatumire n'ubu mugenzanje dusangiye ikiganiro yambwiye ko avuga ntidushobore kumwumva ni Alice Hakizimana twafatikanije kuremesha kino kiganiro shimiye kandi abari bahagarariye kino kiganiro Gordier Niyunge ko yari hagarariye kino kiganiro Gilbert niyo nkuru nanje ndangije mvuga mwijwi ndangije ndabifuriza ko amahoro n'umunezero bitangwa n'uhoraho vyobana namwe naho mu kiganiro kizokurikira nkanabibutsa yuko kino kiganiro cy'uno munsi cyari cyateguwe n'amashyirahamwe abiri Force na Fokode mugire ijoro ryiza kubari mwijoro abandi umunsi n'igitondo cyiza w'Imana kubari ku murango n'agahwane.